Calvario. Más angustiado y afligido hasta la muerte, no abrió su boca. De su trono hasta el pesebre, del pesebre al Calvario y del Calvario a mí. De su trono hasta el pesebre, del pesebre al Calvario y del Calvario a mí. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Son las 7:14. Escuchas tu programa, Nuestro Cordero ha vencido. Sigamos. Okay, muy kilay karana ni nanara yang dawan bila piskum ay si kay na ba Mateo 22:37 ranaku wanaisisa. Jesús le dijo, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con todo tu alma y con todo tu mente. Y Él es el segundo semejante. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Para muhikilay karanane naiwayua. Tema ba ko brihawal na bawisa el gran mandamiento. Baha temi ka brihawal na sa naiwasandi katitan pain kirara. Diyos muhikilay karanane nahabila pain kirana. Yang pain iwe walma once na dia dawan wanay sayaw muniba. Yang ba smalkan ki ba bribalay sa ba kau ba latuan la kadukyara wan muhinin na naiwunah ki latuan iwaya ba. Bara Jesus bila tawan gat kamra latuan kaik mawisa. Bara kupya mais kakira ni. Kupya mais kakira. Sol ka mais kakira. Bara usins ka mais kakira ni sinuisa. Wala kumi baha nahawal talya balika nakuwisa. Upli kamra latuan kaiks manwin amra latuan kaikis mababakuwisa bara
Jesus dia saya wan muniba muhikina ni naiwa piwara Jesus pali ay sara latuan ba wan kupya pahwal latuan kay kaya sa wisa wan kupya ais ka kirani wan sol ka ais ka kirani wan sins ka ais ka kirani dukyara wana isisa bara naiwa yuwa muhikina ni laikara mani almugba wan suihluan sa naiwa yawan tray munaya sa wan muhini nanaykuk latuan la kariwaya wan lakar nanaykuk latuan la kariwa wan dukyara wan gat kaba wanay sisa nahawar kara mani raya dimanna diana ni wan trabil ka mistik ka na nibrikan ka kakaysa mo hikilay ka na ni wani narasuyaya patluan baluan barananara jara raya bawal wapaya tray kay ka bara wanwi bawalaras welcome wala kumi bahawal talia balikan naku isa upli kamra latuan kay manwi namra latuan kay kisma babako naiwa piwa muhikilay karanani latuan la kaba tiwi awesa kuna kaisa wan kupya karau kaya mani raya diman babako yara raya pain kira wal wapaya yara raya pain kira gat mawan rayawan daw kaya batray mo na sa naiwa yuwa kara wan lakri kanani kara kumkum kara bara sa nit kawal bara sa maybe kara mandyara kara brisma maybe kay kara muhikam dyara po kaka sisma kaka laton la kariwas magakataw kaya sa gat bila yawan wan bila isaras upla bila sinay saras gat Bible ro ulban babila bako kaya sa bara naiwa yuwa yawan latuan la kaba suficiente briras ka kanah ke gat kingay makila kaba dimbya ki muy kilay karanani damra walibas kupyamra sin luki bas latuan la kaba pas diara kumi kau gat ay siba ay la kabila pipe mandamiento bawisa el amor perdón felicidad oración salvación bahapay tu kera wanay si babil kara kau kumi kau tara kulkan kabawisa latuan la kabawan taura briaya sawisa wan gat kapain kira babila barananara yang tema wala kumra may berhidimi wam na ba temi kaba naku wanay sisa Juan 13 Juan 13:34 para nakuanay sisa. Un mandamiento nuevo os doy, visa, que os amáis unos a otros como yo he amado, que también os amáis unos a otros. En esto conocerán todos que sos mis discípulos si tuvieres amor los unos con otros. Kay karamoy kilay karanani dawan, diyawan ay sawan mo ni ba, nahawar kara, dawan bilaw isa, yawan ra, nahamani raya na, wanay siba, nahala raya na, mananira, maikis na, pana, welcome ra, latuan kaikmawisa, yang bui, mananira, latuan may kaikis na bako isa, pana welcome ra, latuan kaikswisa. Kay karamoy kilay karani nahawar kara, Bible ra dia wanay siba, yawan wan store ka ay saras, God ay bila ulban ba bila wisa, wan muhini, wan lakri kay kuk nahayuwa ba, latuan iwaya sa wisa, kay karam naminit, mani almukwal, wan daw kan kasaura, wan daw kan ka mistik na niriwi ka, kaysa naminit la raya tan ka wanay siba, wan raya ka ba, raya daw ka dukera wanay sisa, wan lukan ka ba, raya daw kaya dukera wanay sisa, wan sol ka, raya daw ka dukera wanay sisa, wan sins ka, raya daw kaya dukera wanay sisa, kaysa mo hikilay ka na naminit,
mani raya diman ba wan saur kanani ba mani almukwal sui kaluiwaya wan taurim pa ka diara yamni ba wal gat ba dukya daw ka gat ba kupyala ka daw ka nat yawan ba kupyala ka likapya kuna gat Bible ra dia wan ay si bawal mo hikilay karani kaysa bawal iwayawan try mo na naiwayawan Christian ay lalba TV awya sa God bila bawalan daw karas bilba ini sa mebinaywawar ka sandi de ka pain kira kumitawan mani rayawan kisiwan luwan ba mebinaywa ba priyaswat laba bangki kaya kuna naywatitan kana priyaswat labila barabalam tem upla por paip ten ba mansa bara Christian ailal ka na ni bani rasma muhikilay ka na ni gatra looks namin it ba gatra look kaya time ka sa muhik tremos gat kamralaton kay manwin amralaton kay kismabako para manwin amralaton kay kras magakanaki gat kamralaton kay muhikilay ka na ni latuan la kabadukira gat wanay si sa pastyara kumigat wanay si ba amarasa tu prohimo isa manwi namralaton kay kismababako gat kamrasinlaton kay kabara naiwaywa muhikilay ka na 3 months laton la kawaliwaya tuktikam na nira almukam na nira idan kam na nira bebekra yawanuplay lalba Wansis karalukis, ay bahi kawaro dadira, ay bahi kadroga dadira, kuna kaysa mo hikilay karanani, latuan la kariwas magakabahan ni saurka, wansis karalukan saura na ni barba, suhtu hitikaya, kaysa Bible walwaya, Bible diyawan na isiba, bawal wapaya mo hikinani, Bible winanayar at taubya kakayawan, saura palikabiagat, kingay makila kabadimras kaysa dawan, kupyala ka daw kamuhi kinani nahamani raya diman ba wanlukan kara tas kinani bri muhi kamay kugbalan ka nahamani raya ba dawan wanay sisa wan muhi niwal abra sartaki padin takaya de kawan kan sa muhi kilani yakra besinu kamay kug wahilam la kariwisma latuan la kapo tuman la kariwisma misbara la kariwisma ka naiwayuwa ba de tara kum especial dawan baksa ki wan kansa sandi de ka pain kira kumi wan kansa wan muhiniwal lasla la kariwa kupya kumi la kariwa wahilam la karaga kanaywa de ka bawal may samalki lam kula tara daw ki wal kyawali padin takade ka sanaywa man karaya na muhikinani wandarawala wan gakaba wan lamara sa nawas ba yawan one time kapya sa nawas ba mo ikilay ka na ni God time ka ba balansa yawan wan purara barananara yang tema wala kumra may birihuam na ba Romanos 12:9 bara nakuha na isisa latuan kaiks kasak tankara welcome wal pana saura laka ba misbara laka kaik suisa kuna diara pain nina blik suisa mannani muhkamra lam karara naku pana latuan kaiks pain kulki yamni ba yabi basuisa dia wanay sa wan mo ni ba latuan laka pain kira ba diara ahuni sa muhkilay karanani latuan laka riwis matem yawan wan raya kara sari apo tarabilapo patapo kan gat wanay sa wan mo ni ba wan muhini pain kira nani wan lakara pain kira nani wal pana latuan laka riwaya sa wisa gat kupya laka daw kaya kaka yawan wan latuan kalaka ba paswan taura priya muhikilay karanani gat wanay si bakay kram latuan kaiks kasak tan karawisa bara dia wanay sa wan munisa na naragat bila wanay si bawina nayaratak makakamuhikinan yawan saura kabya kaysa Bible pain kira ulban kara propeta nan ulban dia wanay si ba bawal wapaya muhikilay karanani God kupyala ka daw kayawan tas buplika kupyala ka liga daw kaya piyasa nahawar kara kaysa God dia Bible ra wanay siba tan kara wal pana saura laka misbara laka kaykiba
suyaya sa wisa mebe karanaywa uplika malun sabram kaka kautut niuras bara wal padin taki lam kula daw ki wal suyaya sa wisa kuna anuplika kupyam karna bris mananiba gat king kalaka badimbya pian gat kupyala kasindaw karaswisa kautut niuras bara wisa wan muhini ay kukibapadin takan kaya sa wisa bara manane muhikamra lamkrara nako pana latuan kaik suisa kay karamdawan Bible ra dia wanay sayawan muniba dawan wansa kupya kumila kara iubya ba dawan wansa latuan la kara asla la kara kumi bani ba wansa gat baku iubya kuna naiwa yuwa yawan uplan naniba wan kupya karna brisa wan lukan ka karna brisa para kaisa mo hikinan wan lukan ka karna bawal tiara yawan winta kan ka kumi apu sa gat mawan ra wan sol ka karna gat ma para briawal tiara kumi winta kara sa mo hikinan kaisa wan kupya swap ni kira briwal wan dawan ka war ka badaw ka wan dawan ka kupya la ka badaw ka dawan wanay saywan mo ni bawalis ma wan kupya iska wan sol ka iska wan sis ka iska wal witin ramayo na sa wisa witin relaton kay kabara witin relaton kay muhikam na nira laton kay kras makaka gatra na kilaton kay ma gatra laton kay kisma makaka muhikam na nira sem sad laton kay kisma Bible bilara muhikilay karanani baku wanay saya muni sakan latuan laka ba tiara sutwal kau pur kara kulkan ba latuan laka wisa naiwayuwa wanuplikan na ilal ba latuan laka wina nayara yawan tau kisa kuna kaisa muhikilay karanani latuan laka gatuan baduke yawan daw ka natki yawan uplawan ba kupya ka daw kapya muhikilay karanani Bible wanay siba kaisa Bible waliwa yawan try muna kandawan wansa yawan asla la karayubya kupya kumi la karayubya latuan la karayubya gad pain kiraba wansa bara kaisa gad dia wan bayawan kupya la kadaw kaya bara nanara Bible kawala pis kumay si kay kam na ba dia kli latuan same tali kasa kunamuhkinani same tali apya sa bahaba sat ka naniwala dukera wanay sisa mo kilay karanani naku wanay sisa wan gat kapain kiraba nahara Diyos pain ay walibas dia gat wanay sayawan muniba namin it 1 Corintio 13 bara naku wanay sisa ay walibas mo hikinani kaya mapain bri kaya ay walibas amyatik para nahasmalkan ka na siyempre yuwa pa nila kupyam rabribas na kuha na isa 1 Corintio 13 para na kuha isa y ahora permanecen a la fe y la esperanza y el amor estos tres pero el mayor de ellos es el amor isa kay kara mo hikilay karanani dia wan wan mo ni ba la raya ba yumpa bara sa wisa jara yumpa ba wina bara jara yumpa ba rawanay sayawan mo ni ba kasaklukan kalaka ba wan kay nara jara bila kay kaya laka ba bara latuan laka ba sinsa kuna yumpa ba wina wisa kau tara balika latuan laka Bible rawanay si sa muhikinani sudba kay karamtem sembila talya sa kunapya propeta sa tulbansa pastaura mayusat na propeta Matyulban segundo temi kay sad na ba wan propetika huwang aysan namin it klib walar balariba wan propetika Korinto aysan sa bilawi bawalram tiara bila yung pawan kan sa babina wisa kaugat tara kulkan bawisa latuan laka para naiwayawan latuan laka riuras kaka nah kikabiyaki mo hikinani naiwa mani raya ba wandingkan sa wan kupya kumiriwa pasla kariwa prila kariwa sari ba wina
dawan baman sip sa lilyawan daw ka. Trabil ras maba, winadawan baman sip sa lilya tarawan daw ka. Kan latuan la kariwis makaka, wampla bilara, latuan la kawals makaka, diara sut bayam nirawaysa, lilya la kara, sari la kabawina, prita kan kaisa, trabil na nibuina sin, pririwi kaisa porque latuan la kawaliwis makunananara, dawan unay si balatuan la kapalibawisa, primer mandamiento, diara sut kau pur kara, kau kulkan katara yabi bawisa, God bila, yawan wan bilay saras mo hikinani, God wanay sisa, God kupyala ka daw kasakaka, latuan la ka ba, kau principal ba, bahasawi sa mandamiento sutwal, baranaywa, wan muhini nani, wan lakri ka nani, dawan pain kira, 365 days wan bribalan mani almukra, baranaywa, klimani raya pain kirara, wanding kansa, nawala ba primero kan, naiwa ba tu pecha tura wanding kansa, muhikinani, yawan nahawar ka na, luki kay kayawar ka sa, diara pain bara wapaya, diara saura bawina kaysa wani nara manial mo, luwan babako, swika luwiwa ka, wan kay nara, wan minalul kay ba, diara raya ra lulka, wan prakadimra na ni basin, diara raya ra dimaya, wan traus ka na ni dimay basin, diara raya bako dimaya, wan suska, wan minataybay ka na ni taybes mabasin, diara almuk wani nara luwan ba, swika luwiwaya, wan taura, diara raya bo alimpakaya sa muhikilay ka na ninaywa de ka na, kaysa gatuan pa kupyala ka daw kaya, naiwa kara mebe kara, wan winara, trabil tara brisma, ya ba man trabil kam tara boy na soki may sa kaya sipsa, wan gat ka ba man, bawi na ya wala barasa, mebe kara siknis trabil ka brisma, ya siknis ka trabil ka boy na, soki may sa kakarni ka brisa, ya, gat, kupya pihini kirabaman, wait na kumi tasbara, kaukarni katara briba, Jesus Christ baman sa muhikilay kanane, latuan la kadukya raisi temba, God daharay si sermani kinani, muhikinani, latuan la kadukya raisi, wanay si temba, tasbara, uplikam nanira, latuan kay ka, tuktikam, muhikam nani, sirpi kawina, tarki ka kumi bani ba, dawan sensat kulki sa kaiks naiwayuwa 2019 era yang lilia pain kira kay kapreyawan kulto ni daw kikan latuan la kabawal ay lantas bayana blesen walwapikan kuna naiwa wan muhini nani pana latuan la kaba tikansa para kaisa nahamani raya diman nawal ya kumi bani kara naha radio kaiwalis mana painaiwal kaysa muhikilay ka na ni, asla takaya, gat kupyala ka daw ka, gat wan badukya daw ka, muhikilay ka na ni, sastor ka na naiwalisma, ismer na bako, Maranata, Bautista, Iglesia de Dios, na naiwalisma na niba, painaiwal mawansa, nahamani raya diman na, muhikilay ka na ni, kaysa unir takaya, latuan laka, gatuan ay sibawal, wapaya, try mo na, kay gramiyawan, 2019 era, kulto nido, ayon unido daw kay kantem, blessing ba, ay lantas ba era narakan, dawan, kupya kumila ka bawansa, kupya kumila ka ribya bagat, baha bawansa kuna, naiwa, tarbaywan la kamita, spirit ba, latuan la ka ba, baykitikan sa kuna, nahamani raya na, kumibani, since camera looks, asla takaya, gatuan ba dukya daw ka, gatuan ba kupyala ka daw ka, natyawan, tas bupli ka kupyala ka daw ka, tiara kumisin, wintakan ka la ka, hapo ka biya gatuin na, kung sa mo hikilay ka na ni gatuan ba dukya daw ka, nahamani raya na, tiara raya wal dimaya, tiara raya wal daw kaya, tiara raya wal takas ka, tiara raya ba gatmawan, representar mo na sa yawan, naiwa yuwan na mo hikilay ka na ni, wandara wala sa, time na saura baldiman sa yawan na ni mapara. Wandarawala sa naiupla na ni Christian na nailalba ay tan kabriras mo ni sa
gataula ba dukyara likupla lukrasa kunupla na nailal ba nawasawar ka ba ay sinskara lukisa nah kiwina kaulah lailal briyaya ba kunalahtuan la kawariwaya likalukras plailal ba namin itay sinskara lukisa time saura ula ba dukyara lukras kunanah kiwina tas ba dukaywat la sakah kaya ba diara pain kira luho na ni aywat la rading kaya ba dukyara preocupar takisa nawar ka muhikilay ka na ni kaysa tas ba dukya ba gat kupya la kapya umpiras ma kuna gato aliwis magakaman ba lalakiras ma man ba well diara suits ba gatwals ma kuna lalakira kaya sipsma kuna man gato aliwras magaka man ba gatma para diarapias ma tas baralika kulkan katara ba brisma kuna gatma wanra lalakam bawalwaras kaisma luhu kam nani ba kumisin gatma wanra briwaras kaisma muhikilay kiranani aman damrawalas ya tiara like kiranani luhu like kiranani kyama kultus ka like kiranani namkara pint mo na likes manani ba unang pint mo na likes manani ba man gat kupyala ka daw krasma kaysa mo hikinani gatuan ba kupyala ka daw kasakaka Bible waliwaya latuan la kariwa gat primer mandamiento wanay siba latuan la kadukyara wanay sisa wan muhini na naigo kasliwa wan lakra na naigo kasliwa wan lakra na naigo kupya kumiriwa wan lakra na naigo solka kumiriwa wan lakra na naigo sinska kumiriwa gat wanay sisa upla wanay saras tas buplika kumisin wanay saras wan gat ka king taraba Bible ra ulbansa para kaysa Bible dia ay si bawal wapaya try mo na sa muhikipain kira nani nahawar kara lawa na pain kira kumi may krikabiyasa wale kama nahawar kara. Son las 7:38. Es un placer servirles. Somos Radio Beca. Envuelves hoy con una canción, melodía de tu amor. Cantas libertad en adversidad hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Desde el vientre fui escogido en ti, me llamó el amor. De nuevo nací, recibido en ti, tu sangre en mí fluyó. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios.
Estoy rodeado por los brazos del Padre. Estoy rodeado por canciones de libertad. Fuimos liberados de ataduras. Somos los hijos y las hijas. Cantaremos libres. Oh, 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 abriste el mar para que yo camine. Tu amor ahogó todo el temor. Me rescataste y hoy yo cantaré. Yo soy hijo de Dios. Abriste el mar para que yo camine. Tu amor ahogó todo el temor. Me rescataste y hoy yo cantaré. Yo soy hijo de Dios por tu gracia. Yo soy hijo de Dios. Yo soy hijo de Dios. Solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama, me ama, me ama. Abriste el mar para que yo camine. Tu amor ahogó todo el temor. Me rescataste y hoy yo cantaré. Yo soy hijo de Dios por tu gracia. Yo soy hijo de Dios. Yo soy hijo de Dios. Son las 7:45. Escuchas tu programa, Nuestro Cordero ha vencido. Sigamos. Muhikilay karana ni nanara yang tema walara kumradimam naba naku wanaisi sa San Juan 14:21 para naku wanaisi sa iwalibas pain ya iwalis manani kumibanera. El que tiene mis mandamientos y los que guardan es el que me ama,
y el que me ama será amado por mi Padre, y yo lo amaré y me manifestaré a él. Bara dawan painkira kay karam diawan na isayawan ba mo hikilay karanani. Bara nahawar kara dawan diawan na isawan mo ni ba ay walis ma ba nakuha no isa. Bam na ni uplika laika nani tan ka brisa bara bilikat wali daw kisa kaka witin para mari kisa yangra latuan ay kay kisa. Latuan ay kay kiba ay uplikara ay sikira latuan kay ki kabiyawisa. Bara yang sin latuan kay kamna bansin witin ra latuan tan kabakatwisa. God wanay sayawan mo ni banay wa mo hikilay karanani. Bail bilan ra wali bas diya wanay sayawan mo ni ba. Bamna wisa ani uplika laika bamna wisa ani uplika laika nani tan kabrisa bara bilikat wali daw kisa kaka witin para mari kisa wisa yangra latuan ay kay kisa wisa. Kay kira mo hikinani wayawan ay lalba wansas malkri ka nani wanilpi ka nani wampasin ka dawan bilas malki munantem kya mawalag din ki kya mawalag smalki semdu kya wihki wamplara daw kisma kaysa mo hikinani bahawan daw kan kabasuya ya gatay si bawalaram wanay si bawalis madiya wanay sawan mo ni ba naywa nahabila na uplawalan daw karasa nahabila na uplaisis karamang kibrin daw karasa nayupla ba ay laka ay business ka dia daw ka ba daw kisa kuna mo hikilay ka na ne kaysa Bible waliwa God bila within relaton kay kaya sa wisa Bible rivis makaka Bible dahraisis matemba laton la kaduke raisis ma kaysa bara laton la kabawisa kay kaya sa wisa wan uplikara wan muhinira wan gat kara naminit smalkan kismalkis na same tali ka bago kuna text kan na ni Winnie may kis na mawalis ma same muhini ka lamara bago sa kuna text wala dukera mayesis na mo hikilay kara na ni nayo ka na dawan wansa kau wanay siba latuan la ka dukeriwya dukera wanay sisa latuan ay kayki uplikara ay siki latuan kayki sawisa kay kara yawan wanu plikara laton kay kis makaka gatra laton kay kis mawisa kuna gatra laton kay kras makaka muhikam na nirasin laton kay kras wisa naiwayua gato hansa ay lupya na ni sut ba swaktakan la kababribya wansa kuna naiwayua yawan wanu plika na ni ba wan tapya sa swaktakan la kabriyaya ba kay gram setan saura naiwa tasbara lulukan ay warka karna daw kisa kuna mo hikinani kaysa setan rayawan one place ka ba yabayapya try mo na yawan one pura sunra ba priyaya kay karam samtem titan ra bilinisa priyasra one winisa narabal kunupla bay kupya karna daw kisa wara may watlariwi sa diara daw kaya apo kuna iwi sa wali sa bilini sa dawan may winisa bilini ba bil pruki temba tan kastor ka ba wanay sisa narabal kunupla ba ay kya mawalag din kya mawalag sa kisa mo hikilay ka na ni mani almukwal kaysa wandaw kan kanani bakura brikan kakakaysa mo hikinani swika luaya diara raya baliwa wan lukan karaya baliwa wan sis karaya baliwa ya mo hikinani try mo na gat wanay siba kupya la ka daw kaya try kaya sa naha time ka na time saura rabalan sa mo hikilay ka na ni wanu yawan time kapya sa kaysa mo hikinani God laton la ka dukeray siba kaysa laton ka la ka bariwa yawan try mo na ya bahariura sa kaka yawan ba tasbara diara apo sa diara kumi wintakan ka kumi sinapo sa mo hikilay karanani bara yangsin latuan kay kamna bansin
witin ra latan takam na kay karam. Dia wanay siba mo hikilay karanani. Witin yukwan ra, diara daog magakasin, pura ra balta kay sa wisa. Baragat wanay siba kay karam. Witin ra laton kay kidaog magakabanwa, magakuplikam na ni sut na akrara, sakan kabiyawisa, man latuan kamlaka, man kasak kamlukan ka, man dia daw kisman naniba, para marasakan kabiyawisa mo hikinani, naiwayuwa, God, pain kira, dusprihin nira saban, God, pain kira, mihtara, kaya ay silag tara, dingki klahuban, yaduk yara, man, yang, dukira, dawan ay panis kawahan dusprihin nira, latuan kadukyaresis matem, God dukyaresis ma, latuan dukyaresis matem, wan umpir kanani, wan piarki kanani dukyaresis ma, naiwa, God, ay talya, hole kirawal, ay bapi, priwan swinsa, kuna upla ba naiwa yuwa, prila kabawanta piyasa, naiwa yu upla ba, panisla kara, iwaya bawansa, diamata, porque naiwa saurka ba kaupawansa, naiwa kaikstawan bilara, upla tausin rabara sa kuna, priyaswar la bilara balamtem, priyaswar la nanibikti, chair na nibasari taki sa mohikinani, yuakum, chair ba sinay bilabrika beaturi mana niramaya isaya, yuakum, priyaswar la nani, imtibila takisari takiba, yuakum, kumi banira, turi wanay saya brika isa, Bible bila raw isa, diara sutba, ay time kabrisa isa, kikaya, wapaya, pulaya, inaya, diara sutba, ayawar kadawan mangkansa, ayawar kawal, balay sa baramuhi kinani, laikrani God bilawisa, witinay bilala kariwis muplika naniba, daukis man naniba, sin yukum upla nakrara saki marikan kabewisa, diara raid ba, diara kunin wal daw kabewisa, dawan bilara, bay bilara, dia aisi ba, smal kaya sawisa, kau pura luka yapya, kau muhtarasin ikayapya kuna bay bilara, dia isi bol wapaya susa, naiwayuwa, wan Christian kanane, kumi bani kra, mystic riwis magaka, traimuns, dawan laka bawal iwaya mo hikilay kanane, nahawar ka na, time na, kungkura balansa, time yari na ni katabaluan sa, naiwayawan, kumi bani self kay kaya sipsa, tawan bilara, diatrabil kanani, blessing, naniba, tiwi awya ba, nahawar kara, uplan naniba, aitan kasimbrira sa diamata, porque lato anula kariuras batan ka, tawan bilara diataki buplay dara sinwalara sa, simbako yawan prura ba sinwan briwaysa, porque gat king ay makila kara di maya sa kakamuhi kilay karane, lato an laka ba paswan taura briesa, wan muhini, wan lakara nanira, laton kay kaya dukyara, dawan wanay sisa, para dawan ba, yawan laton la kariuras magakanah ki katra laton kay kaya. Katra laton kay kis magakamuhikam na nirasin laton kay kis mawisa. Para kay sa muhikilay ka na nahaman ni raya na wandaw kan kasawra na ni basuyaya. Diara yam ni bawal, diara raya bawal. Iwaya tray mo na sa naiwa ba, upla ba. Diara yam ni bawal, iwan daw karasa. Naiwa, upla ilal ba, kaiks, mani raya diman ba, kumi mana ilal balan ba, dia bara sa gatrabal ki, lulam kiriki gatki, naiwa, yang manrabal sa kunawan kupya ba, gatra karanamunin sa kunagat, yawan rabasa urkawan kulkaras, gat siyempre, yuwa banira, mansika mistik, tausintem daw ka, mansika mistik, handatem daw ka kunagat basa urkawan kulkaras, gat yuwa banira, tihmya hankagnara, latuan wan kaiki, ay raya karabriba, ay nakra yula ba, yawan ramangki briba, titan, kakna, tihmya ragat, ay nakra yula ba, yawan wina, minit kumira sinsakras kuna yawan mihtalika, gat ra, wanakra yula ba, saki, nayara brisa kuna gatlika, yuwa bani,
minit ba nira hay nakra yawan ramangkan ba mangkan kat brisa kuna yawan mi tagat pain kirara wanaw ya tikisa mo hikilay karanani naiwaywa wandara wala ya sa Christian kialmo kunani muhkinani lay karanani gat kupyala ka daw kaya sa kaka naiwa uplaylal ispel marit bawal lukisa gat lakara suficiente kuna apia mo hikilay karanani gat bila bakuan wiras bara nanarayang maritla kadukera di mo na bara nanara text kapis ko may si may marikais na dawan dia ay sayawan mo ni ba maritla kadukera nakuha na isi sa mo awar kina simpat kung kurasa kuna distex ka na baman yang ay si may kais na para kumi ba ni wamplara iwi mo ni Bible ka text ka ba ay si kaik mawans na maritla ka dukera diyawan ay saya gatuan mo ni ba nakuha no isa Mateo 19:12 para nakuha no isa miski to bilaray si may kais na wait na nani sip marit takras tan ka ba ay lalsawisa kumkum ba ay yapti ka biara wina marit takaya ba sip apya ban balan sawisa wala nani ba sip apya sawisa upla nani mihta marit takaya ba sip apya daukan bamna bara wala nani marit takras bansa gat king aimaki lakaba tawan ya naha smalkan katan ka bribya sip kaka bribya sawisa moih kilay kanani awar kinasin nahawar kara natara balansa barayang wasna bahatex ka ay si may kuna ba kumibani wamplara iwi walma andauk mawansa gatwansa heaven marit ka ba, takaya ba, gat kupyala ka daw kaysa, mohikilay ka na ni, ispel marit, wal yaya kara, gat kamor kara, piwai laliwis man na ni ba, damrawali bas, warkam daw kisma ba, maapura takasma, bahkira takasma, nahamani raya diman nawal, traimons gat kupyala ka daw ka, gat diyawan tuwanay si ba, bahawaliwa ya tremons muhkinane awar kina natara balansa kumi banira iway walram na ni banira tingkila katara maikis na gad manual kabya wampla bilais kara luhpyamra warkamra baranay watitan kana kumi banira priyastarara imbait maymunis na baldawan bila pain kirana walma dukyara tingki pali muhkilay karane bila silpina mananiwal baka twist na bara pura sunra kum daw krikabya nahawar kara mohike awan kigat time kawan kram chance kawan kram nahabila sirpina muhikilay karana na iku naharadyo kanak chair mo na ya chance ka pain kira kumay kram prura bil kawina dawan ki raya ki klide bolberay monra mansturi tara kumyang rayesad ma manyang warki yang bili ba ay sibas upla kumi wal bara kabyasim manay sibas yang store kiyam ni ba isa dawan man di ay wiram dukya ba yang man bilam ra iwam na para awar kina nahawar kara natarabal sa isa dawan uba tingki tara may kis na naha chance ka pain kiray kiram na dukyara tingki may wis na ay sa baninara luhpe baninara spiritual kira yung paninara. Amen. Son las 8 en punto. Son las 8 en punto. Son las 8 en punto. Aquí suena la mejor música. 105.3. De mi gente, de mi mundo y mi hermano, que junto has luchado con el mío por vivir. Corazón llamado, yo te quiero decir que
Si ya estás cansado de vivir angustiado, te debes convertir. Ya no siembres pecado, cosecharás cansado la muerte y el fin. Corazones de piedra como el Jesucristo al venir. No siembres pecado, cosecharás cansado la muerte y el fin. Jesucristo te recibe y comienza diferente y feliz. Ama, vive corazón y recibe vida diferente y feliz. Corazón de mi hermano, pecador y que vives y sin amor descubrí. Corazón, un llamado, yo te quiero decir. Estás cansado de vivir en pecado, te debes convertir. Creyendo en el pecado te vas a ir. Corazones de piedra como el tuyo los quiebra Jesucristo al ver. Ya no vivas cerrado, te vas a morir. Ven y vive, Jesucristo te piensa una vida diferente y feliz. Ama, vive corazón y recibe de Jesús una vida diferente. Corazones de los quiebra Jesucristo al venir. Ya no vivas cerrado, te vas a morir. Makabo una iskara, wam tlavila kumiwa, manani program kam, gachip kaba, sikmuni pura nuansa. Tengki katar yabisa wan mangkiwal rambadu kiara, winan kadau kisa, wan wali kayaba, kli pasara tagdia piwara, wantawan gat au wibia sakaka, ay kupiala, ay kukikli pasara kabia, ay sabe! Tikipali manualis makumi bani ranawa sa wanala kula bila penkida nani bliki kabia walakrika da Gary Centeno, Howard Wilson, bakusin Adela Williams, manualisa negra Mansekiel, mandasin lai kula bila penkida maikisa, bakusin sa yola kula bila Marimar Feliciano, wanala kula penkida prima, bakusin yola Original, manualisa, bakusin sa la kula bila penkida blikisa Jose Cruz, Glaida Vigil, bakusin Herman Salgado, Alondra Cruz, la kula bila penkida maikisa, Horacio Glenda Galeano, on la kulabila penkira Brinam Kabia, Pakusinsat la kulablikisa Naisi Galeanora, Telma Lucas, on Walisa, Pakusinsat Justo Harim, Brinam Kabia, Juan Walter, Mirna Maikisa, on Kinsley Kratzman, on la kulabila Mansekiel, Jessica Budier, Marisela Anigol, Pakusin Mitch
Hooker, Madre Select Club Lapin Kiramekisa, Marina Alfred, Anita Ambrosio, Wala Kulapin Henry Alfred, Kulapin Kirabis, Mercedes Peralta, Teddy Martínez, Fabiana Peralta, Alstec Fernández, Luz Marina, Kira, Briram Fernando González, Linda Llanes, Juan Walisa, Briram Capia, Paco Iván Montauro, el Club Lapin Kirabilisa, Napakanka Arnold Méndez, Leticia Watson Racinsat, Etelina Waters, Paco Silak Club Lapin Kirabilisa, Reagan Rickman, Barakin Nawas Awarkara, Baku Lakula Bilisa, Elisa Frederick Unwalisa, Tinky Clínica Dental Pastor Marquito. En la Clínica Dental Pastor Marquito contamos con moderno en tecnología. Contamos con los más altos estándares de calidad en materiales dentales, todos puestos al servicio. Con la doctora Lilian Márquez se ha desarrollado un concepto de trato amigable para hacerte sonreír con todos los medios. La doctora Lilian Márquez Álvarez se capacita donde permite estar actualizada para poder satisfacer a los pacientes. Innovamos y llevamos a la odontología isleña hacia una vanguardia a nivel de Nicaragua y del mundo. Prótesis dental estética, admitida por computadora. Poder tener una sonrisa saludable y bella en menos de 24 horas. Atendemos de lunes a viernes, de las 8 de la tarde, los días sábados, de 8 de la mañana. Para consulta, llame al número 8361-7366. Visítanos al barrio Brick Bay número 2. Dios en Corn Island. Odontología para su sana tener, cepilla los dientes después de comer. Cuidamos la salud, la estética de tu boca y de tu persona. Somos una clínica novedosa, una profesional a la par, con excelente formación y de la doctora Lilian Aurora Márquez Álvarez, cirujano dentista graduado en la Universidad UNAM León, con diplomado en estética y restauración. Comunicado. Comunicamos a la población de Corn Island. De la divulgación de este comunicado, estaremos retirando de la vía pública todo animal, sea caballos o vacas, por las calles. Todo caballo que no tenga registro con fierro para demostrar su propietario será capturado y sacado de Corn Island, llevando a otro destino las vacas. Orden de la municipalidad. Los animales en la vía. Amenaza a la vida. Firma el Servicio Municipal de la Alcaldía de Corn Island. Quiero pagar por la luz, por favor. Así es, para no quedarme en la oscuridad, estoy al día con el pago mensual de la energía. Acumulación de facturas vencidas, pagando a tiempo y reconexión. Recuerde, sin energía eléctrica no hay progreso. En Enatrel Dosa, nuestro cliente es primero en resolver reclamo. Visítanos de lunes a viernes de las 8 luego de 1:30 a 4 de la tarde. Para el pago por la luz, se atiende de las 8 a 8:30 de la mañana. Luego de 1:30 y los días sábados de las 8:30 a 11:30 de la mañana. A 300 metros al sur, en el barrio Norten, contiguo a la pista de aviación en Corn Island. Apaga el computador usando ahorra la energía que en él. No abras muy seguido el refrigerador. No. Mientras menos lo hagas, será mucho mejor. Bien, amigos y amigas de Radio Vega que está en sintonía, agradecemos
también por permitirnos llevar nuestras voces hasta sus hogares. Estamos a las 8:11. Los amigos que nos están sintonizando a través de Facebook, sociales, también los que nos escuchan a través de sintonía, a los amigos que nos escuchan a través de nuestra página web en www.radio VK Corn Island. Quiere escuchar solo con un toque en su boca, invitamos para que entren en nuestra página web en www.radiovkcornisland.com, descargue nuestra app. Hay una opción para descargar y instalar. Con darle un toquecito, usted ya podrá escuchar a través del internet en donde usted se encuentre la aplicación VK. Y ahora iremos a orcar enlace Bilvira programa Pain que era con una facan rejaulasa para ir a programa Kaba Walan Kabia. Vamos a hacer un enlace con Radio B, escuchar un programa que está realizando en estos momentos. Bendiciones y disfrute del enlace. Bienvenido, Bilwi, a Radio VK con Radio VK Bilwi y Radio VK Corn Island. Enlace Radio VK Bilwi y Corn Island. Titan karalam kuluya penkira palibrik kama skesmis lakula bermanera lakula Martina Libi Harkin lam kuluya penkira manrik marikam may talok yung mayroon so tayo ke pamalikam so tayo ke manani siga kasa mali welcome penkira daw kaya ulma ba takas kraski ay malikakar mahal walam kula penkira lupyang mait na lupyang mayroon so tayo ke lam kula penkira palibay kama piyang presang kapalilya kilalakis madawan pura praki may sa kurang manuwilang baliga sickness kuna mananibara kay kiras auna tem laki lo black ay kis baba dawan pura praki may welcome ra yokome kamera berabako jara sutra dawan kita may sadia kenet mole rai marit wala ilopla sutu wala pamal sutu alam kula penkira kenet mole mani raya blok kau pen pas kisawal man kiminta blok penkira karna pen pas kisah pasa sa ora balbiasin utin bui kaya do kaya bisyo raisa kat nabako wal papura magda makan babako utin kuha penkira pali berbako sin isilda no mere web kasak paliwan walis manaywa titan kara mere web ay maliki wang krusas wal uya penkira palilam kula brikam uya kira mikta pasak ismama kaukati kau patlo permit ng sakbis mo ba dawan pura praki media wan klabilara barabako warkamra barabako dara sutra wala ka ay malit ka lustiwan ay malit ka Claudio lustiwan sa takaskan ay lupa wait ay lupa meron no pego kitakaskan utin sali nakatala para sa kunainit talaga takas pali program kapain kira luki utin dawan manuwal kabya welcome na berbaku jara sutra baku sin Mercedes ay lupa wait na lupa may sutra yung ilam kula penkira palibrika manira kula may kisne dawan manani welcome na yuana ni sutra ay marikakali website walam kula penkira palibrika manira lako na Christmas lako la may kisne dawan manani welcome ya tambayi kila sakbis ba dawan kula praki media welcome na berbaku Bago aeropuerto Rakli, Leida Boden Bella, Maritka, Adolfo Sayas, Waluya, Uya, Paintra, Palilamcula, Bramani Raya, Lacula, Luca Maita, Luca Lamcula, Uya, Paintra, Palibricama, now Manani Welcome, Tambaicabia, Nayuanani, Sutra, na Christmas, Luan, Passan di Cara. Ibania Boden, ay Maritkawal, ay look. Wala penkira, dawan manani walsa, dawan tambay isa, mata kami talilya kira, basan laki pag-usma ba, dawan uya palipura prakit.
come manina maki may wilya piwara lilya kira paintira Jesus Christ mawan ra. Una paintira pali barrio Filimon. Maldina Chan lamkula paintira. Ay lugar paldawan maring welcome ya. Narabago Simon es na matamon. Presente palagi sa dawan pura palagi may dia. Ay malit ka wala ilo ka suto na iwan kabilais ka. Christmas lakula paintira break ka ma. Manira lakula. Marcela Boder ay malit kawal ay may rin sutay ko kay Wata Blaise ka ay Wata upli ka sutay ko kilang kulap pain kinapali maramani Christmas la kula maramani raya la kula kama dawa mana ni welcome ya upli kina ni Marcela Boder ba liya kira ay tawan upli ka na luki kek pain kira na ni Paski ba uy kais anen kek kabrisa kinsinira kek kabrisa bako almog tara na kay kaya na sa ako ka na kay katara balik do bali kumakisa ka kakayawal pisa ka no apo dawan man ay welcome ya Marcela Boder Watch pay you daw kisa ba tao takas pali daw kiwas wapitaw kisa something plun daw kisa ko na jara po tembak kayo tara sa plapisa ko na ay kay na jara baratem plapidi mo ya Marcela ba ko ba plapidi mi turang presko ka, darapain kita na ni Brisa. Daw keraswalang. Berbama manapya, sa kunakuala pain kita na ni Brisa. Wih, guys, Christmas praka na ni Christmas terus ka praka. Kuka na ni praka, berbakutya, wah man ni praka. Bayak ka to, ba? Marcela Bonel bilang kaca tito na tutikan. Marcela Bonel, wanwalis makalang kula pain lakula brahmani dahil lakula pamilikam Kemual luwi kama brabakusin isil brabakusin Estela kinalam ko na pain kira palibri kama wang kabila iska lupya may pamilikam sa tayo ki naiwayo akong pain kira paliluwi kama palagi semua dawan pura pagi media wang kabila balik ang helpa Estela Wallis dawan manual kabia na ayuan na ni sutra Christmas lakula bramani la lakula pain kira palibri pain kira luis Mario aeropuerto la Mary I love you na sutra ko ke I have to sickness kira briba ko ke ay sutra ko asla para kilam kula naiwan yung akong pain kila priyas kam demi lui kama sandi kara dawan mana ni welcome ya wang kabilais kara berbaku sin bago aeropuerto kumadre Mercedes lam kula pain kira Christmas lakula bermani raya lakula berika lawan ako mawala ya kaysa lawan ako mawala bahawali barakau paliste wan kay na laim pa kang kabya kaysa lawan na bawala ya
Son las 8 con 3. Radio Beca. Facebook, Rabay, Lawan, Larawan, Tamkay. Tus vidas lampiasam, mantram kamlam lalagapya. Upya piniyang nagit ka parang sa yang may kaya yang Basat lawan ka na naiwan ni Ten. Tsatsal mo ka na, di ba? Hindi sa alam. Wan sas ka, alam mo ka, napakan, alam mo, Melado Gostas, wali, isa ba? Ay, ano ka pa, mangki, manual sa kadawan, manual ka ba? Melado Gostas, dawan manual ka ba? Lawan kang pengka, taki mawali, luwi ka ma, balabako sinuan, pasin ka, Jimmy West, Kailan ka pa mangki bre, malabako sin santo. Kailan ka mangki bre, pasin Gustavo daw sinuali sa pa yung trapali daw man ni Walter Bia, tambay ka ba kanay ka may ka bia, tara su. Manira ya pasan di ka luwi bang mi ka. Wan pasin ka na ni kumi pani lamkula pangkira palibre bang mi kama kaysa wan upli ka na nila kula yabi ba makatake kaya Balika, Barrio, Dina Williams, kasag paliwan, LP ka pangkira. Dina Williams, ay malit ka, Director Wal, ay lukyo, may sut. Kula, manila kula, pangkira, palibri ka, Dawan pura plaki media, welcome na brabako diya sutra, Profesora Barrio, Cleman, kasag. No, please come. Pain, sa leweteta, wanualis maleta, tadawan, manual kabia. Tambayi kabia, masin lupya, may talupya, so tayo bilang kula, pain, kira palibrika. Kula, brika, madawan, mananiwal kabia. Dawan pura plaki, may welcome na, barabako dira sutra, pangkabilais ka. Barrio, Filimon, Philip Krapsin, ay marit ka. Philip Crab ang di ako prakasiptan ka briras mani. Nawitin sin masa alkan try kay kisa masa pura luaya dawan yukome mamam na tarap tam sakit takas kas pali wapis mo badukiara lakula manira lakula pain kira brika ma dawan malami welcome ya barbako sin Rosalia Thompson ay lupya may law palibri ka mamanalisin takas sa palibri wapis ba program ka pa yung kilaluki mandawan nitam sagbis ba pura praki mega yukumi lilia tara itilera ka mawala Rosalia Thompson ay lupya may laura kila palibri ka ma Barrio Madensera wala ba ya wan tiyari kay kalupya Dalia Pantin sin kasa palililia wala. Minasaki sa palikan nung apo ko. Temblehaula sa radyo ba sa katbisal mitira mangki si tawi wisa. Dali na pantin lukya may tanukya may sutay uki. Lam kula pain kira palibri ka ma. Pain kira pali madawan man na tambay. Biti dongkan ay marit kawal ay luka sutwal ay papika sutwal ay pamali sutwal. Lam kula pain kira palibri ka ma. Biti dongkan. Basi yun din lilia kira ipasan ki palaki sa masa dawan pura praki may dia work kamera babako dira sutra beti dungkan ba uplikina ni boss pain kira prisa yang logis ni nai patut ni masin taki fora kadbano sin taki wisa yaman na wala biyarta ka logis makabah pain kira paliwan brisa naman na pura klak tu kita ko ba 2 o'clock na 3 o'clock na kan pat bisin na wala masin bara yapis ma kotra Tawan manual ka ba beti dungkan tambay ka ba kami gamay
May kasin pain kira para pain kira resme wambe misa betidong kan bos ka ba. Bayo Jerusalem ra. Elinda Pineda, Lamkula pain kira pain. Manuel Cabebaro de Jerusalem ra. Elinda Pineda ay pamanil pasutay ko kinay mo kung pain kira pali. Luwi ka mansin takas kas. Kinay gawat ka ra. Brabako dira sutra. Wala ba ay wala ba? Baro de Jerusalem ra kli. Emelina Renales sin kasa. Lupia wait na lupia may sutay ko kismis lakula manira lakula. Welcome yan haywan ni sutra. Pesan kang prolakis mo dapat pura pala kaya may welcome na brabako diya sutra. Pasin Octavio Sam ay bansual lamkula uya pa yung kismis lakula. Brabako sin welcome na ni daw kisma takas kas pala lilia kira daw pura plaki may gayuko Jerusalem rakli andalena kelam lamkula masin kahinyo wal brabako sin ay lupa way tayo lupa may sutay ko ki lamkula pain kira palibrika ma Christmas lakula bramani dahil lakula daw ayuan na ni sutra wapain Barrio Loma Verde ra Mauralito Cyrus Barabacos na American English wal lamkula pa lupia may pamalik ang sutay ko naiwayuwa Louis kama siknis kiraban kirapravis magkaka dawan tambay kikabya karni kamay kikabya diara sutra Barabacos sin Andrea ka Orstado Becher wal lamkula pa Malikam so tayo ko na iwayuwa kong pain kina palulis bankra wanwalis mabankra wamtulas mabankra nuapo pinki kamras masapal ka nuapo ko na mabilira ka masin ko na wanwalis madawan manuwal kabya manira ilako la pain kina brika mamari ka mostado bekerwal na iwayuwa kong pain kina pali lui kama bano aeropuerto familia Webster ay lupya ay pamal pasot ay mulan sutay ko ke lam ko la pain kira Rosalia Webstersen kasa paliliya kira pesan ke palaki sa sila ko la pain kira manira la ko la pain kira brika ma sutra dawan tambay ke ba sikis na travel na dagli so ki may brika biya baro aeropuerto ra Samuelito ay lupia wait na lupia ay Miss Lakula, manira Lakula, pain kila palibrika ma. Dawan mana ni walka ba kaysa lawan na kumuhala ya. Kaysa lawan na kumuhala bahawla. Isti kira bawal.
diluvia, caerá, na iguaya, pasian, revista. Papain kira palilawan na pain kira na wani kalpa mangkiwan kisa liliawan sa kisa newa ka Christmas manira ya luwan sandi ka pasula lawan na pain kira na nibawal bahasat lawan ka na walis mo para kasag nus naman priya sa waya kaya lugi pam kuna bawal lang tendi lukuma waya lukuma wal kabya na yuwa na ni sutra barabako ya na nuplikan ni sa kumkum lupya yung lako la bila yaba ya briba yung makapalikaw yaban kabya bako market municipal bilara sa kumpain kinabara banos maya yun ang mayroon nga mayroon is na kan mahal siya may manjaplik si chakers may municipal nuapo wah malupya wan kau wah madaw tiba kaya diba? Alam mo, mayroon, alam mo taniwan, tiara tara daw kan takya ko yasa. Yang nanidama na ni sa tuwari tayo, wah, may daw kan takya. Yang nalika, yuk, kamawan na waras. Tiyanita, wah, mawan. Kaya pa, chinita, okay? Chinita, dawan man, welcome, tambay ka ba? Welcome na barabako, diara sutra, dawan man, welcome, welcome. Smis lakula, pain kira, manila lakula, pain kira. Malikan ba sutay ko ke mancha marit ka ban bris makakay ko ke wantla dilara lilia paliluin ka manay wayo peras kampay kira dinisin luin kama Taylor kasag palililia kira pesan kam pesan demand para lilia kira sinlam kula pain kira brit kama Christmas lakula para bako sin manira lakula pain kira wantla lesya lupla may sutay ko ke nay mayo ako Prias kampay kira din niluwi ka ma dawan man wal kabya tambay kabya wal kabra braba ko diara sutra manlika lilia kira pesan kam lagi matan ka was te bon kisma ba bata ka mikta wan program ka libre wapisa dawan tambay kabya wal kabra braba ko diara sutra bako sin Angela Alvarez I look away sutay ko ilam ko lang wal ka tambay ka ba wal ka barabako diara sutra pesan tum lagi semua dawan pura praki medyo wal ka barabako diara sutra bramahira kula pain kira palibri kama dawan manani wal ka ba priba weekdays tuktan school di maya uniforme ka pain kira panani bilang kay sa tita na tutnikat municipal Olga kira palibri ka madawa man ni wal kabila na hayuan na ni sutra no apunaras masapa kula banlam kula balakis na brabako sin building siya kumpeng kira brisa brabako sin kalam kula peng kira nebeng Toledo walis makadawan man wal kabila tambay kabila kami siya bagi kabila wal kabila brabako dira sutra man sin lilia kira pesan dira sutra munta mo kakay ka please kawala kung Adrian Daram kasak pali alay ang para na tayo magkakuya tayo yang likaw trabi ini na balsa daw kadi daw kasapan Adrian Daram mawanta mapain kilakak isa yang presyo wala ang trilik ang patay mo patwakwan ko na para wali kaglakan baklakan no alam na Christmas kayo natakat na pandayo bisiurat lang bako sa walang pain kila palibri ka marit ka mual balok na may nalok Manila lakula pen kira berica ma dah mana ni wal kabia tambah lagi kabia welcome na para aku dia sutra baru Filimon Aguero pen kira Christmas lakula Manila lakula pen kira berica Olga Williams kasat paliwan walis pakayo titan kara marit ka mo lupyo may sutay ko na yung Christmas luan Manila may isna dawan man ang wal kabia tambah lagi kabia welcome na
Barrio Loma Verde ra. Chole Clevan Pablo, ay marit kawal lang kula. Christmas la kula, Manila la kula, Brika ma. Dawan na lang wal kabya. Yawan ba ko, la kula yabi sa Ibanira. Brabako Shin. Bako Shin. Wala ba? Wala ba? Naku kula painkira. Da semo sono swaleta pia dawa manual kabia. Pesan tiempo lilia kira signis tilo na lagis maba. Dawan pura pra dia la sutra. Luka moita, luka merin, pamel kapsuta ko ke. Kula painkira palibri kama dawan mana ni wal kabia. Sepa semons manualis mada lang kula painkira palibri. Prodelina ni Maya lang kula painkira palibri. Iglesia Nueva Esperanza, ¿ok? Iglesia Sara. O pasin ka Hector Mole, lang Christmas, lakula, barabako, Manila, lakula, marikamual, luka na ni Sutual, pamalikam Sutual, barabako sinuwan nakra, Dr. Pain kira palibri kamara, ninamaga si Papatuis. Amita bandinam kasi magas ko na Hector Mole Lupia Mayrin Dr. Mayrin Wanakla Dr. Managawa kabya Christmas na ko la painkira baraba brika ma on kabila iskara baraba ko sin baha nueva esperanza ra sa helpa na ni kami kinanidurmas na masaiwan ka pain kinapalidaw kaya presyo at mga ang kaikis makilat ka magluway asin sipa pya uba clean bri sa bamit tao plika na magkasag para Iglesia Moraba Esperanza presyo at laba yung bakalaw natin yung tawi kay kasipa pya mo sa uba clean wana ka sa wala tao plika na misut na iwan ka pain kinadaw sa batida Chow simtila para sa alam yo belka chow lam kula uya pain kira palibrika ma mansen liya kira nahaproban ka pain kira luki mismo ba dawan pura praki baik dia work kam belka buder chow wong ka belka tisnis la kula manila la kula pain kira palibrika ma dawan manual kam marabako sen yolo ting ni magkat Castro Pita na imarit kawal ay lupa suto lay pa may suto alam ko la pain kila Christmas lama Manila lama break din ay mitap sakpan ay kasag paliradyo bekar ay mitap pain kila sagbi sa daman pura praki megya balka yulo ting ni marit kawal ka blesya pero bago sin baryo wawalala Bayo wala laya bakat alma lam ko la painkira wag ka bilis ka mamara sila la painkira Christmas para manila la ko la painkira palibri sama daman man yung wal kabiya na yun ang sutra Bayo bukan Williams ay marit kawal Ito alam ko la pain kira palibri kama daw na wal kabya na yuwan ni sutra tambay kabya wal kamera trabaho jara sutra Badra hermano Predio kira palibri kama hermano Predio Bieta ay malit ka Adela Enrique wal kasak Lilia kira masa Christmas time man kek pain kira na ni kay kaka bondam ni pain kira Toto dam ni painkira, janikik painkira, bread painkira, briba, wik kaya mara natin, iwi, yapi, isibuiwis na walam, bayan. Prede Enrique, ay malit ka, wala iwat lables ka, ika madawan man ay wake up ya, bilang kay sa tita, na tutni ka, di manwanto yung maka, wini-wima ka, wamtlak katsibisi may kaya. Ika mabrika pa ko na, may kaya ko na, mapupukki, wala
Mundi ka sa may kiras ko na garapain kira Brisa Enrique ay watlay marikadela wal bako wala matitan kara kula pain kira Brisa Barrio wala na bakatli balik abogada may kumpain kira para sa balam lalaya bakat abogada may kumpain kira para sa kunaya pis sila empresa na takiban ka yabal marawal pa karantin napakan ka almok milano costa suatla la dito utin ay naman tanili ka manisot ba utin na wima kaka utin willing pali sa may kaya balik ka numbi ka bris na walam 39 ya malo abogada numbi ka manutin waltan ka mga bris lukis magawini waltan ka brima ka uwapain pali sabi ka maba wang tlalat ka na mabana utin lam ka ba ay si wak gidaw ki may kay utin ba abogada may kumpain kira yawan misito wan pamali wan talya ba mita wan laka daw kisa trabaho sin marita kaya lukis makautin na was marit may sagya man kuplay laluha man na ilal kakis na ay marit ay lupasin brisa kung ay marit taklas kaya utin sipar palibre sa was ay sitan ka ay marit ka Washington wala pain kira palibre ka Naywatitan kara kau ya brises na panu Edward lam ko na pain kila palibri ka ma Mary Edward Grace Edward lam ko na pain kila palibri ka ma naymayo kong pain kila paliluy ka ma lupyam na ni ay kuki Barabakong Laura Bako ka magpasin ka Sam look ka meron Karo Sam kung alis malita ka Karo Sam maradyo beka minute komisyon das keras kilap palibli ka ma wang kilap dila na berapa paman sa tulay ko na yung akong Christmas lako na manira lako na pain kilap palibli ka mamansin yung kong Mr. Pasag mapa wang program ka pain kilap lukin Yara Sutra, na Yuana ni Sutra. Yung baratakas kisa kaysa lawan na pain kira. Lawan na pain kira, wala. Lawan nila prane, kumala di mo dia, sip ka dia ka. Son las 8:45. Las you are
Titan kira Christmas Sunday ka pasra. Kiwan kita mata kami tayo ngaraya sa sopras, sa sopras. Yan nagaaral mo ko na sopras masa iuri siya. Alam, okay. Kung na di mo yaw lang, tingki pali dawan yaw. Christmas kan ka 5:33. Radawan bila ba nako paliwan mo sa lewat titan kara. God, may kan ba? Bahani na blix. Para yamni kama. Yamni kama. Ilalsin raya kama. Liya isang nababos. Bors ka ba? O mapain kirawan sa mana ni. Walis magkakar. Pero kang, may bilisan ko. Ako aki case. May ban kayo dati. Makunin. Self ay kung na mamanay siya, uwi mawapta kamita. Bilang masakit guys. Chris, makan ka 5:33 dawan. God, kamyabal, may kan ba? Manbahan nila blix. Marayam ni kama. Dukyara. Raya tauki. Kamanatas mara. O, apay na yung yawan tema brisa. Yabal baklubang. Upikina ni, yabal baklubang. Wana isi ka pain ka heaven ra iba within wan God katara heaven ra iba pamit ay lo ablikan pala natas para balay subitakan natas para pawan natas pa na pruwi uli awan na ni dawan ka within heaven manra may kisa yamra ay kay kisa within likadiyara sud dia daw kaya ay sa mita yaman basud daw kisi natas pa uliwan Klaubi wan kisi uli wan. Ya klaubi may kan babahayabal kara wamapay kira na ni wap madukyara. Tiara pain kira na ni bahayabal kara man wap madukyara. Yabal pay. Pastem yabal saura tau kikat maba. Dapat tila tau kikat maba. Trabil na ilala ni tila tau kikat maba. Pahatrabil ka na ni suto na may dagbi. Paswaki may saka ito kira. Riba, ay no, piaplikan para natas para patrapa katilawin na, patrabil ka na tilawin na, may dagpi, may swaki, may saki, na man, wait na kumpain kila, magkumpain kila, tiara kumpain. Kulki may prisa dawan nita, sa kunaman nita, lika, tiba ko kulki brisma ba, upin na ba, tay kay binabra, biki susi, dawan, yabal, baikan ba, pahanin na blikaya, tay kay dawan niya ba kung pain ka daw kiwan kan. Within money. Walis magkakanay wat titan kara. Money ayos ka 365 days. Yawan na one kan. 60 na nila daw kikan. Uy kan wan watla bilara. Wan ka bilara. Bahay 60 ka saura na iba. Wapla kong kumraprukan. Ba 60 ka saura wapla kong kumraprukan ba. Naiwayawan ni katauki sa kaunatas para atas para tauki sa masiktis ka na niba wala mabalisa sa kuna wala wan kang di man luisa wan briras bamita masiktis ka sa wanita brabamita yon paruwi taukis na yang bago almok na kuna paruwi taukis na brabago sin marit kisin almok kuna paruwi Diamita, sige sa ba, walawang prakas mamita. Wan walis makadawan man wal ka ay watitan kara. Yes ka manestero, ay manit ka kasensya wal dawan man wal ka tambay ka pamtla bless. Tay kuki, yes ka manestero ba sickness ka, prokan sa kuna. Dawan nita
payuras kan, pataka mita iwat leral pa, pariwita o kisa, patrawi sa sandiwala, maneman wala mayada o kisa, wanay sikapain kira, hebe o pikira ni Juan Walsh pagka naiwatitan kira bila pra nila mananayay ko kipana panawan ko pia kauki ba barabakusin Rafael Juan Moine Rafael sin tegil kalganuapos ako na ay manit kalgas para sa ilo pero dahil ko may kuki basin sikti sauna paliprota kung nanara muilo ka kauki sa yamita wan sa sakra Jesus Christ utin brisa pamitalya balba winasakan barabawa mita patrawi lipa tauki manusa dawan utin ni welcome ya brabako sin wan lakrika wala China mayroon lupya wan helpik mayroon lupya Lara, kung nadawan may tawti na tabay kil pabrisa, kani kabrisa, nena yapti ka, please kampali, nena yapti ka, prawi lipa sa wan helpik Malvina, utin kasak pain kante maiwat ka pain kira daw kikan kaya tila kan ban takas kas pali ay presa pandemikan so naiwa yawi kay kis masapa dawan man ni welcome datam bagi ka on health ka lupya wana pakan kamay Madina wan walis makadawan man welcome ya balabako sin kumpain kira lui kama marabako sin siktis kira ilal paliba yung si papi pahalan din na makaya sa kuna rawal papi kasin prawi wan wali sa naiwatitan kara yang ako na temaingis sa utin mita isway walis na sa lilia paliwalis na sa mami pan kumaiblisyon ba na yung kupit ang kalaw ya bala laku na pain kira na rawal papi kara marabako sin muli kaya te lesbet Brika man na yung kasmis lako la pain kira marit kamwa Seknes kira bris mabasuta yung huwag lablaes ka lam ko la pain kira pala brika man daw na niwal ka biya o plikayo na minute ma sumalkan ka pra nila deman sa kuna lama palira bara sa marabamita di daw 33 dawan gat kamyabal maikan ba baha ninabliki bas pumabakat bara man dia kamaw sa dia kambiyaw sa rayaban kaya please ka ba o plabani wan dukya kabya ay sa pain kira na iwan titan kira yawan la chance pa kumuhan kan patuan na wan kalikal nahal kay sa brisa please malkan ka ano Ezekiel wang kataya 34-12 na Ezekiel wang kataya 34-12 na yabal ay bago yakabrila tayo Kamay rin na ba? Yakab rin na time. Sepad ba? Luki sa naki mo ni buka ya ba? Travel ka ba wina? Ba sepad kung ba? Dawan ra. Ha? Wan sepad ka pa yung kaya. Kaya, witin na kaya. Bara witin meet. Ayawan ra. Wan travel kaya. Sud ba wina? Wap ni daw ki. Wan kan kabya. Ay lo kaya yakab rin na time. Kiwara. Sip kinani mananira lukam na mananira may lukam na at anit templiki may sakam na makat yang lili at akaman nila pain kina diya urban sa Ezekiel 34:12 sepat kum ay sip kanani bukyara o yan luki mabat piwara sikis na ni piwara tabil na ni piwara sepat ba wanay sikawan gat katana ay lupawet on Jesus Christ wal eventas may aprana pain kinabara ba yawan na wan luki palisa ano na priwan sakaya soki wan sakaya ba uti na pinaisa noon tan kabriasan at kaya kabesa pa sa iwan na kabesa pa tinalila pasra kabesa pa kita na sa pa bituan windete yung waya pahalukan ka pain kina manbribas anyang General Lupia Nera, yon bako takas kisa dawan nila Son Nera, las masasaklan Jesus Christ Nera. 8:58 minutos. Son las 8 minutos. Oh, vahipliknya unalis masutra yun. Bakunat ka yun ni na-enlace ba? Danta kisa, yun ay may isa pa kisa patrocinador na ni Kumivani.
ba Disyembre ka tiba do kirayo na ni porte kam daw kaya ba man na ni ametiw biyara nayo ba yun na last bila kay kan kabya nayo ya koti ka patrocinador kabya yun na ni tingki kabila yabi kabya para upla man ese one lista ni ta daw kigan kay kigan bara upla sut ba patrocinador ta ya bago kan kuna yaw ka iba patrocinador sa bara tingki man resibo lupe bawal bilam kay kikam na bara yabal dia yama ba tingki lupe may kan kabya bara yo bahanan ni rabaman tingki kalakasakan kabya kaya ba derata rayaba yaman ni tapya handat Cordoba ba minimo bahasa bayo na luki man boy tuan ma wal bahadawan blessing ka man wal may kan kabya bakunat kara nanarnama ni bawarta kan kabya katilas kada 30 yayo porte kayabo yaba bahana ni ba patrocinador kay di may once mananisinsat voluntaryo sis mabal yaban kaya bareo na ni ya resibo yabo yabol yon na ni patrocinador na ni listi kara din kan kabya tingkimanas programa wala radiman kabya Ladies Ambassador for the Christ. Buenas noches. Vamos a dar otro inicio de otro programa, Ladies Ambassador for Christ. Ya están listos, preparados, así que vamos a nuestro programa en estos momentos. Servirles, somos Radio Beca. En tu hogar, en el trabajo, en el taxi, te acompaña siempre tu Beca. Este es el mejor día, el día que hizo el Señor. Te acompaña. En momentos de alegría y también de tristeza, te acompaña Beca. Desde ahora, un programa con buena música, palabra de Dios, entrevistas y noticias. Conéctate con nosotros. Radio Beca 105.3. Es momento de otra programación en su Radio Beca. So dear, that is always Ambassador for Christ. It's a blessing transmitting the good news which is God's word. He who has an ear, let him hear. Matthew 11 and verse 50. To begin our Sunday program, we will Everybody makes me love. It's good enough for me. Give me that old time. Give me that old time religion. Old time religion. Give me that old time religion. It's good enough for me. It was good for our mothers. Our mothers. It's good enough for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Old time religion. It's good enough for me. Makes me love everybody. Makes me love for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that. 2nd of January 2020, Sunday after Christmas Day. Watch. God has made known to us the mystery of His will according to His good pleasure that He set forth in Christ. Verse 9. Sunday, January 21, 7 to 14, Psalms 147, 12 to 20, Ephesians 1, 3.
John 1:13. See now that I, even I, am He. There is no God